Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé azadi ki cis buzón sa zatte attú. Zodi buzí no fare de óile azad ói baade yó atottú dec zaibagór halot beci. Étella azad no óite lóti azadir elóm cíkon sa, azadir hóuc dilot rakón sa, cis híinoré buzón sa. Azad decót mazé keéngorí soler manúic, tarár kanun hondila, tarár fridom ki, tará duniyair mazé solafira keéngorí gorér, maincór loi hotábattára keéngorí hoór. Uggúa duwá de táibo, fottí farar mazé giyé uggúa 10-20 zon nái niya. Fottí eggúa farat, ekkán farar mazé 2000 manúic asé, éçe 100 manúic surú asé. 100 foijjonto manúic surú asé háillara. Tóile ze farar mazé 100 sur nái, e farar mazé 100 dhahait asé. Sorkari dhahait. Ze farat 100 dhahait nái, e farar mazé 100 uldha manúic asé. Guñça koum thiya loi uldha soloinna. Tó 1000-2000 maincór bútore de 100 manúic táibo, 50 zon manúic táibo. Híin koume moris sura háileyo ehótto noóibo. Híin no táileyo cúza noóibo. Ek kobita lekóinnaye hoódde, hoódde nizor aib dahái de de manúic íbaré nuksan foóñsaibólla kucíc nogoris. Ze manúic óiye nizor aib dahái de manúic íbaré dase dure nofélais, hañsé hañsé rakís. Kiyá? Tor aib zodi dahái diye de óile tui sámottí golot ham yían nogoríbi. Étalla hañsé hañsé rakís en hoódde. Kiyá? Ehón duniyai úddaye aib dahóinna. Ehón duniyai úddaye aib dahóinna. Aina dahóinna ezzonó nái. Aina hoóde yían sóiyi de, aina engorí daháile mottor nizoré dahá zar. Nize sailé nizoré dahá zar, ar zonoré sailé ar zon. Aina dahóinna nofaiba. Ek eza aib dahóinna faiba de. Tétalla hítare noforais. Híte zodi ziyata asé de óile golot goródde yían, aññí ziyán golot goijjí yían híte dahái dibo. Te ita aijje de ki itaré dahái dilam de mui zitilum de no, no. Tui yían cíkiyóre akol faiyódde yían tui zittódde. Hétolla aib dahóinnare fottí ek farar mazé 60-70 zon manúic, 20-50 zon manúic, fottí farar mazé ekkán farar 2-3 házar manúic asé, héçe 20-50 zon manúic héndilla sur dhahait lage, uldha hoóinna lage, uldha fúnoinna lage, moddima óinna lage, tabbe goróinna lage, ceñçe cuñçe gaile gule matoinna, matoinna, iín fottí farar mazé manúic iín lage. Saiyó tuáñra taráre baijjaiyóre uzu goríba. Saiyó tuáñra taráre, tarár hásolótore uzu goríba. Tarár hásolótore uzu goijjó de óile tuáñr aib dahái doinna manúic notáibo. Aib mane tuñí golot goijjó de yían dahái doinna notáibo. Rohingya thaimot aijja eddúr salak noóito. Sirif hítara salak goijjé de, salak gorí diyé de beci tará. Tará salak gorí diyé de beci. Kiyá? Cóñço táite tará cíki felai faijjé, cisínore Rohingya thaimot óla cíki felai faijjé de. Mane ki koum hoikkátte ki goillé hoikká óde yían, abas hondilla de de yían, ham ki goré de yían, omrong ki óde yían, ítara zani felai faijjé. Te hétolla aib dahóinnare ítara yó kissú nogoré. Taró kissú nogoré. Kiyá íte to fodda aci. Íte aññí ekkán golot goijjí, híyan aññí nize no dekí, íte dahái diyé. Bas aññí salak ói giyói. Étalla. Tóile aziyar hotár mazé Yukreinot ettefak ónor baade bicí bum mariyóre háliya manúic ó hozzon moijjé, agona hodún moijjé de asé, gona sair fañs zon anik, gona faiyé de sair fañs zon asé mora. Ettefak ónor baade Raciya loiyóre sain goríyoré baade. maillo diya. Yar baade kiyá duniyar mazé ettefak beggún ói, lain sain ói, kiyá bole zare buddí tare zattú bol asé, íte ham goré dé. Toi Raciyattú bol asé, ítare marer. Ítattú gal asé, ítare gal marer. Tóile Bormar hálot ó e surotot. Sairó mikkáttu maincé ki gorédde? Bormare nuksan foóñsaibollá, zar azadi tei loibollá, ze koum hé koum azadilla tíyai óiye dé. Rohingya koum ó tíyaiye, hozzon ke Pandu ókkol iín baade eriya. Pandu ke ókkol hozzon baade, Rohingya koum ó tíyaiye ódode azadilla. Ei fodda aci Pandu ke ókkol hozzon naniya, iín baade, baki iín beggún tíyaiye ódode azadilla. Tóile hunikiye forai no farer Bormar loiyóre. Hunikiye forai no farer. Borma koum nize baze saádde ki ehón bosobas ói zaibo golla. Keén hoódde? Hoódde añára maramari gorátte baró tebilot boiyóre hotá hoitám óito falla. Tar mani koum bicí mari félar óite. Min Aung Hlaing e beca beci manúic maredde hotá. 20 zon, 12 zon, 18 zon, 15 zon bañdá bañdá mora mora fadde. Beci mari félar. Beci, beci. Toi moredde hín neta ókkolotte honó ki nái. Ar faltu ókkolotte yó honó hotá nái. Neta ókkol beggín Racia, Amerika, oikka, ikka, bidecót India, Malaysia, Thailand, daiyóre giyói, ó manúic hín eçe morer, gorib hín. Ítarattú honó forók no foré. Uggwá manúic moijjé lekí raikké, íbar loiyóre ikká tikká. Ó azadir dinor din manúic íbar loiyóre de asé, manúic íbar foto toto. Héng goríbo de eçe ar kiccú nái. Te hé hísabor uore tará báber dike hoóde yade fottí koum foóila sail de, Borma koumolla azad sail de. Ya fottí koume, zar koume targán saádde. Zar koume tar elaka saádde. Añár elaka añí azad goittó saidde, en hoódde. Ó Kapandu, Kapandu mani, ya Moggor hoile buzó, noile uggwá faltu, ya, ar noile uggwá fola sola, 13 lombor. Eilla teilla buzó né, gozza maiya. Ziba ó hazoriri badumma. Zara asé tara. Tuáñrare hoiddé azadir uzu kucíc goró faillé eri. Noóile Kapandu tái zaiba goi. Kuñiror leisot udda no goliba. Kuñiror ruduwa bad de de hé leisot udda no goliba chance nai. Hóraf foré ero, tuáñra gom boni ero zo. Boti asé dóile. Ab zodi boti baiththó óiye dóile, no zo, tarare yó ulda no hoó. Kiyá, ze koume hé koumor azad saádde, héçe zodi tuáñrar monti bozzoura uggwá tiyari kula hale héçe. Honnúa Mog bagi. Tóile ehón Mog bagi ziba monti tiyari, Rohingya koumor azab. Azadi zindigir mazé no faibo Rohingya koume. Zindigir mazé no faibo. Lekin miliyóre goríle azadi faibo. Ya guñça koum diya mila foribo añárattú, ya noile oinno koumor loiyóre miyaiyóre gora foribo. Tóile añára ekkán digirit así, añárattú ekkán digiri asé, añára miyai no goríyum, añára nizor gán nize goríyum de, héilla hoódde óile tóile maincé gorédde héndilla tuáñra, tuáñrattú powerful goríyóre estemal gorí zana foribo, estemal ói zana foribo. Warna nai. Keéngorí zaniba yían só. Aijja eggúa 46 zon dóra háiye. 46 zon dóra háiye, buçe suçe leçer feçer goríyóre dahádde. Ettefak óiyore ar zai faribá né? Zaibar surot asé né? Ar Malaysia zadde, zará loizar, zará zar. Loizadde ítara hás gorí 20 tiya, edinna eggúa video loi añí 20 tiya, 50 tiyar dóra ham gorí ar beçi báinni de, hé beçi dai óide, en hoóde dag óide beçi aini, in uitar gúa dai óide, deki tottú no loiza no foitto né. Tuiyó loizor. Uitar gúa fua tinnúa sairgúa félai ore giyói de dekíyore, tor íba tottú no loiza no foitto né. tor rot bol sai, ere foicá hori sai. Tui yó loi zor. Héçe besi féler kiyé? Óda sindi tongol der kiyé? Ze mone hé nuksan háiyore zar goi de no. Tottí no loi zano foitto ne. Te héndilla 46 zon maiyafuain morotfuain miyaiyore aró dóra háiye de óile ki óiba surot asé? Azadi óibo na ar? Dine, fottí dine 100, 200, 100, 200 manúic zodi Arkanor zobinottí neeli zor goi de óile. Bóle tuáñra giyó, añára boi táikkam niki? Zo na. Mana de no gorir. Óto hoda sindir mazé, mane, hoda sindir mazé Mog ol maredde yián hóraf dua. Tuáñra nuksan háile añárattú ekká fet fure. Mogor duniyai át tulile koumor ham mikká no gorí, mui mikká bare. Duniyai yiánore ekkána gorí ere ki gore? Ó mane tinnó moijjé ekká lekíyer, lekíyer. Ar kissú faltu ókkol asé, ín loiyóre akéri mokam foijjonto zaibo. Te hétolla azadir uzu muk do ar decóttu nela no foribó. Hallai hamaitó zor de tuñí ere. Zallai hamaitó zor. Híte yót. Arkanor zobinolla duniyaiye sairi. Añára zargói Arkanor zobin félai duniyait mazé. Kiyá? No siní dibo. Baki raha kucíc goró. Faltu mari no tákiyore azadir uzu muk dór dóile, incállah, eddin eddin añára faida faiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.